Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Times e Rohingya Daily News or torfóttun añí Arfat Khan. Toi aziya añára Arkan Times ottún óite, Mapin ottún óite, Malaysiat mazé Sungai Patani hoóde zaga yíanot 27 tarík Jun 2020 mazé goijjé dé mocuwara miting ibár mazé añára beggún fúañti accílam. Arkan Times Facebook ot ó kessú live diyé, onora de asé zahái. Toi yián ekkán añárar ere Malaysiat mazé así de asé Rohingya ókkololla ekkán beci kúcir hóbor. Añára e hálottan ki di fúañti accíl de añárar ustad Moloi Aziz sábottú añára zani saiyum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja goijjé de miting ibár mazé one añáralla bóliyore ki hálot ókkol deikkó? Aziya 27 tarík, Julair 27 tarík 2020, Sheikh Azmi Mapimor presidentor góror ofis ziyán asé, yíanor mazé bec ar hom 20 foijjonto NGO ar governmentor manúic accíl, YB óite baade UNHCR, IOM, baade MSF ótte, yar baade Persatuan Salim Akadda, ABIM, Majlis Muafakat Muslim Masjid, Persatuan Ulama Kedah, Baitul Hikmah Sungai Petani, Persatuan Sayang Sungai Petani, MRA, Brigade Bakti Malaysia, endilla bec ar hom 20 foijjonto NGO beggún dol óiyone mitingor heading accíl de xenophobia dalam community. Communityr bútore Rohingya community óite Malaysiar koum zibá asé, añárar zedún koum Malaysiar mazé táke de asé, ér bútore misunderstanding or zoriya, búl buzabuzir zoriya, ziyán Rohingyar koumor, Rohingya koumolla bóli dil ocánti loiyóne, dinor mazé yó ham nai, ratir mazé yó gúm nai, endilla ocántir thaimor mazé, endilla búl buzabuzir jinis yíanore keéngori clear goríbo, maincótti bála buza keéngori aibó, yíanor babote Sheikh Azmi Mapimor presidente hoilam de 10-20 NGO beggúnore dhaki, governmentor manúic óite, IOM ottí, NGO ottí, baade UNHCR ottí, endilla manúic ibar ofisor mazé dhaki ne, yíanor babote kessú discuss óiye. Ze discuss ówa soille, ibar mazé hás gorí ore añárar Rohingyar uore, ehón Malaysiar mazé ibá nafrot foidor, ibá homaibolla bóli ore bec mocuwara goijjé de ne, ar ibar mazé fúañti hókumot ó accíl, UN ó accíl, NGO ó accíl, Malaysiar decóitta yó accíl. Zodi tará saát dói tákile, añáralla hoddúr foijjonto faida óit fare, ar añárattú keéngori solon sá? Toi mitingor mazé hás gorí zibá Puan Aziza Anwar Ibrahimor bou zibá accíl, naib president, ibar uggwá YB accíl, Puan Nuraini, íbaye hoiyé de mozin, Rohingya koumor bútore ziyán niki Rohingya koumor culture loi de, añárar koumor culture loi de no bone de bout kessú jinis asé. Kintu no bonile yó yíanore añára keéngori bonaiyum? Te endilla Lilian zibá niki UN or ham gore, accáir, Indonesia accáir ba accáir uggwá NGO. Íbaye kessú hoiyé de, zeén añárar Rohingya koumor culture loi de, eriyar koum loi no bone. Endilla ze hono ek ek decor ek ek koumor ek ek kisimor culture táke, no bone de etolla buli óile maincótti maze maze hotá tará bec komonor zoriya dilor maze nifrot foida ói zagói. Te nifrot yíanore homaibolla ítara ziyán niki plan goijjé, yían óile ek nombor maze tarar education homor zoriya jinis yían óibo. Yían óile kessú education, kessú zodi lekafora, foraforir babote zodi se tarare torgib dede óile aibo, otoba añára tarar loi no zodi miya juwa táki, kemanusiyan, insaniyot, humanitarian, yían zodi se añára dahái fari de óile, yían óile tarattú, tarar loi de añárar loi no bone de jinis ziyán asé, yían tóile tarattú homi zaibo. Yar babote aró bait pede government e keéngori jinis yíanore maincóre buzáiyene aró keéngori tarattú jinis san, ziyán búl buzabuzi asé, yían zaiyóne keéngori bála taalluk kan óibo, yíanor babote discuss goijjí. Accá, endilla ekkán mocuwara gorár zoriya zibá niki añárar uore nafrot foida ói giyé goi, yíanot maze nafrot homi aibo fán lage né? Ar yían añáralla e thaimor mazé tará goijjé de yíanot maze ekkán añáralla hoddúr foijjonto gom óit fare? Tóile añárattú ehón nafrot kessú de asé, Malaysiar mazé foida ói zar lamba óla foijjonto midi buzá di tará foijjonto midi gorí zar de endilla, añárattú ki gorón sá? Te nafrot foida óiye de yíanore ziyán miting goijjé de ibár maze yíanottún bec hissá goijjé de óiye de beggún bec hissá eriyar NGO, eriyar public, yar bade eriyar government. Ítara uddá zodi se miting gorór hoilé, yían mani tóile tarattú ziyán nifrot foida óiye de asé de yían homaibolla buli plan. Añárattú yó tóile tará government e añára nizor no baade yó, nizor no baade yó, tará zette niki añárar niforot foida óiye de yíanoré homaibólla sar, bul buzabuzi yían zette hom keéngori óibo, mili zuli keéngori tákiyum, insaniyot keéngori dahái farim, yíanolla buzir, báfor hoilé, yíanolla hoilé zette endilla program gorór hoilé, te yíanot dóile meeting ibár zoriya, mojlis ibár zoriya, ziyán xenophobia, bidecitta hoiyé ziyán niki dilor mazé hínsa aiyé de asé, jinis yían to homibo de yían, 100-or mazé zodi se zará goijjé, tará 100 percent foijjonto homi zaibolla plan goijjé, óite fare kessú tákile yó to hom az hom 50 percent ot fore bec bul buzabuzi homi zaiboi, afosor mazé mili zuli táibolla buli yían acá asé. Endilla thaimot añárattú zodi hosúri fadde ói táki de? To hosúri fadde óile yían añárar nizor kosúri yían Allar hañsé toba gorón sai, yar baade itará endilla diyar, Malaysiar government óite, public óite, NGO, INGO, beggúne mili zuli óine añárar koumolla báfe de, añárattú foila cúrur mazé tará báfibar agottú añárattú sáñt don sa tarár báfar. Yían óile tará ziyán añárattú ki bul fadde etolla buli taráttu endilla gorom ói giyói. Yían óile añárattú bul yían no gorón sa. Ji, ji. Beca beci cúkuriya, hás gorí ore aziya de asé mocuwarat mazé añára yó fúañti accílam, UN óite NGO, INGO ókkol, 20-or uore baade de asé Mapinor murubbi gorí, zibá niki Sheikh Azmi asé, yó uggwá murubbi gorí, ar Mapinottún de asé añárar Ustad Moloi Aziz sáb, ar Ustad de asé Ismail bái, yó uggwá fúañti accíl. Toi ekkán jinis beci kúci lage de kiyán hoilé ere, hás gorí añárar koumoré edún foijjonto social mediar uore ocánti ói baade, añárattú mehénnot gorón accíl de nan, tará aiyóre ulda mehénnot gorí añáráre buz der. Añárar hosúri no fai fán gorí ore solibólla buli ore añáráre hoór. Toi aziya añára mocuwara yían onorár muúntu de asé ekkán, añárálla báfi zadde hálotore de asé zanai, añára muúmikká cúndor gorí ore solibólla buli zanai. Assalamu alaikum. Yó uggwá añárar fúañti giyé de Ustad Moloi Ebadullah sáb. Toi yó uggwá yó fúañti de asé mocuwarat mazé accíl. Yó uggwá yó kessú hálot hoi fare de asé, añárar uore nafrot zibá niki foidor. Ibár mazé fuaindor elomolla yó beca beci mocuwara ókkol gorí giyé. Fuaindor elomolla buli mocuwara gorí giyé de zodi añárar koumottú zodi ore elom tákito, endilla endilla hosúri ókkol no óito. Toi ustad onottú fusár loite saidde, añárar bout dhoilla hosúri ókkol tará lot faide, tálla añárar uore uggwá nafrot ókkol foida óiye. Aijjó foijjonto tará añárar uggwá de asé mouka diyóre, añára onoráre cúndor gorí ore matai, mocuwara gorí, ettefakot táibolla óite, mozlum koum ibáre de asé modot goríbolla, mocuwara mazé de asé onora sób fúañti accíla, goijjé de asé. Yíanot mazé añárattún ehón keéngorí ore solon sa. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Ji, hás gorí añáttu, añár torfóttun foila cúrur mazé Arkan Taimor Arfat báire salam. Yar baade, ehónor agottú to añár bái ustad program aijjar uwar babote beggún hoiyé. Te ehón añárattún eçé keéngorí táa forer hoilé, ek lombor mazé añárattún ki ki gorón nan dorhar. Ji. Hás gorí ehón añára ehón sogorore dekíte, añárar bái ain, añárar zin niki decitta bái ain, Rohingya bái ain, ze tará hás gorí Malaysiar mazé asé, itará hás gorí, itará hodún mani solasolor zoriya, e decitta maincóttun beci niforot agiyé, hínsa agiyé. Ji, ji. Te ehón hínsa niforot mani in hondilla goille añára jinis yián homai faijjum. Ji. Te en hoile añárattú fottíek zonottú buza foribo de, añára fottíek zonottú zimma hísabe buza foribo de hondilla, añárar family, family ye zin yar age goijjé, zin dekíyore molaiye hosto faiyé, dilor mazé duk faiyé, endilla jinis no gora foribo. No gora foribo mani ek lombor mazé hoité saile bout kessú asé, kintu kessú añí hoi. Ehón hás gorí añárattún solasol mani, añárar bái ain ze tará asé, hás gorí tará ek lombor mazé elomottú dure. Ji. Nizor fuain suaindore elom no forair. Ji. Zinor zoriya no forair de yián mazé ek decor koume dekíyore hínsa gorer. Ji, ji. Kiyá góror mazé boi táker, fuain dinolla 300 tiya yuran bair gorí fuain dinore banna forai no farer ekkán. Dui lombor mazé hás gorí añárar koume nomaz, dua, inore hás gorí beci pabondi no gore. Ji, ji. Kiyólla zinor zoriya nomaz dua pabondi no goronor zoriya e koume dekíle hínsa gore, in ki musolman en ho. Ji, ji, ji. Toi endilla tin lombor mazé hás gorí añárar koumottún ekzon ekzonore, añárar koumore añára hínsa gorí. Ji. In abar e koume zanile, ji, toi e koume hoóde nizor koumore, nizor bangsare zettór mazé tará hínsa gore, ji, toi in ki musolman en hoiyore, itará añárar hodún fel, añárar hodún jinis, zin añárar galottún, mukottún, hamottún, itará dekíyore añárare hínsa gore. Ji. Te etolla buli acá gorí de, Hás gorí añár torfóttun añár koumoré, añár Rohingya bái boinaindóre e message san didde, yar age ziínor zoriya, ziín gorí felaiyí, ziínor zoriya hás gorí añára e dicitta molai ókkole ze duk faiyé, muúmikká zaiyóre en ekkán ham gorí añára, ziínor zoriya mani e koume ar duk no fa, bolke ítara yar age zendilla niki añáráre nizor bái ain, nizor bóin ain, ansar edde muhajir hísabe zendilla goríyóre zindigi mani e decór mazé bosobas goijjí, endilla gorí añára gorí faribálla, ítarare endilla ekkán añára ki gorí, añára nizor bútore aní. Ziínor zoriya añára, añáráre tará ó zoriya yar age zendilla niki bái ain bóin ain hoiyóre niki e decór mazé raikkíl, endilla hoiyóre rakíbolla buliyóre, añárattún endilla ahlak, endilla ham gorá foribó, ziínor zoriya e dicitta koum añárar ador goré. Ji, ji. Te acá gorí, hás gorí, añárar maa boinain zetará asé, báiyain ziín asé, ítara beggúne nizor adob ahlakore jaga gorí, cúndor gorí soliyum buli acá gorí. Ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukriya de. Assalamu alaikum. A process of community relating themselves with other members of the community with different views and perspective. Any country that we know, whether it's Malaysia or the rest of the world, at times of critical moments, this sense of wanting to have our community first, our people first, our nation first will crop up. I mean, it's natural to have that. Of course, that should not be the case. It shouldn't be that kind of feeling. But because of the situation of the world today, the very tense situation of conflicts that's been, like, it's in everyday news. And therefore, this kind of sentiment starts to fluctuate, and then we start to feel the problems. The intention of this workshop, if we can call it, it's not a seminar, it's a workshop. So a lot of discussion we can have after listening to the speakers that we have requested them to make some presentation, and then we have an open discussion. But the idea is to conclude with something quite concrete in terms of what do we say to the government, what we can propose to representative of the people, the MPs and also the state assemblymen, and then also to the community. It will be challenging, it will be a tall order because of the situation is not, it's very, very, you know, tense in the way that with the social media, you will always have this response that you feel, you know, very uncomfortable. But let's face the challenge. We will have people not really happy that we want to say, even I was quoting yesterday when the Prime Minister in the virtual conference of the summit of the ASEAN, when he said that Malaysia has already, you know, beyond its capacity to receive. And he said that he wants UN to quickly get them out of here and put them in another country. Well, I thought there's some sense to that, but I'm not happy with that statement. You know, with the condition that we have COVID, we have pandemic, no country would want to receive any. And I think this is where it's important that we have also moved beyond where we started some decades ago to largely work with federal governments and organizations at a central level and to really work with communities where refugees live, where communities are hosting refugees. And that's why I'm very delighted that we have an opportunity to be here today, to have had many other opportunities, but certainly, hopefully, many more. So thank you very much and really sincerely for organizing this event. When I came to Malaysia early last year, I was very encouraged, I have to say, because I could see in civil society really a great interest to support refugees. And not only that, but also with government. And we have worked vigorously last year and earlier this year, as YB already highlighted, on a good number of fundamental developments to ensure that there is a proper framework that ensures the protection of refugees, but that also gives predictability to government, to others in society. And I hope that we can move this effort considerably forward. The 2019 declaration of International Solidarity Year with the Rohingya is timely and is in line the aspiration of the world community. The commitment from the participants of this Humanitarian Lab 2.0, lab participants agreed to assist the government of Malaysia in its efforts to achieve. There are so many people, including here, Habibis, to help Malaysian government. The aspiration to continue to champion human rights of refugee on the ground of humanitarian principles will be initiated by the lab participant first. This initiative include continuing and expanding health and education service and training to refugees, particularly the Rohingya community, through program by non-government organization, NGO. Commitment from the Rohingya refugee communities and activists include the establishing of Advisory Refugee Council, ARC, in an effort to strengthen cooperation and harmonization between Rohingya community and Malaysian citizens, and to mobilize programs that can be implemented at the grassroots level. Forming communication and consultation with the Parliamentary Select Committee, establishing a permanent secretariat of the Refugee Advisory Council in collaboration with the International Islamic University of Malaysia. The spirit of unity and struggle certainly requires strong support and clear guidance from the Malaysian government. Working together with all stakeholders involved directly or indirectly. So I hope today's workshop will discuss. Kerana Aceh itu merupakan sebuah tempat yang memerlukan bantuan pada saat itu. Tetapi kerana pada saat itu saya juga mula belajar dari orang Aceh bahawa mereka mempunyai adat yang sangat mendalam dan adat untuk membantu orang lain, walaupun mereka sendiri dalam kesusahan. Jadi sebenarnya saya belajar nilai-nilai kemanusiaan bukan dari, minta maaf, bukan dari Bulan Sabit Merah atau Palang Merah, bukan dari UNHCR atau lembaga UN yang lain, walaupun saya selama ini sudah lama bekerja dalam profesi sebagai profesional kemanusiaan. Tapi sebenarnya saya belajar nilai-nilai dan prinsip kemanusiaan yang pertamanya dari orang Aceh, dari masyarakat Aceh. Kenapa saya boleh mengatakan itu? Kerana di Aceh saya melihat mereka mempunyai sebuah kebiasaan dan kebudayaan untuk menolong orang lain, tidak kira latar belakang, tidak kira agama, tidak kira asal usul mereka. We are already Humanitarian Lab 2. Before this, we got Humanitarian Lab 1. And then I think last, especially the Rohingya refugees humanitarian. So, Lab 2.0 focus on the issues of protection and rehabilitation, health and education. And oppression in several continents in the conflict in Europe. And now we are facing this conflict in Syria, Yemen. The main recommendation for protection and ratification, considering that Malaysia has not signed the International Convention 1967 Protocol under the United Nations, is having no legal or of refugees in Malaysia. This resolution proposed that the government of Malaysia to ratify the convention. The best to get back there. Ataupun pemohon suaka, and 3.6 juta adalah orang yang telah, sorry, these are Venezuelans displaced. It's all available online. All you have to do is just type figures hari ini, tetapi jika perlukan lebih data, you can get it. Everything is online and everything is available there as well. Dan juga seorang migran. Baik, seorang pelarian telah dipaksa melarikan diri. Dipaksa, ya, this is the key word, ya, mereka dipaksa untuk melarikan diri. Sebab konflik, ancaman hak asasi manusia, hijrah ke negara seperti Malaysia untuk bekerja. Alright, then of course there's probably demand in Malaysia, so mereka ke Malaysia untuk bekerja, bukan saja di Malaysia.